Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym platanowym czwartku. Kontynuujemy temat bezpiecznej łączności telefonicznej. Tym razem omówimy temat łączenia oddziałów ze sobą, tak aby połączenia były szyfrowane i odpowiednio zabezpieczone. Przypomnę, że 2 tygodnie temu omawialiśmy przypadek, kiedy telefony łączyliśmy bezpośrednio z routerem MikroTik w siedzibie głównej. Tym razem będziemy mówili o łączeniu wielu telefonów, wielu oddziałów, tak naprawdę grup telefonów w jeden wspólny system, który będzie pracował w tunelu VPN-owym. Do tego celu wykorzystamy VPN WireGuard, który jest wspierany m.in. przez właśnie routery MikroTika. Dlaczego WireGuard? Przede wszystkim wybrałem go dlatego, że posiada bardzo wysoką wydajność, bardzo szybko zestawia tunele i ma niski narzut na łącze, czyli tak naprawdę nie zabiera dodatkowej przestrzeni, jeżeli chodzi o przepustowość łącza. Stabilność. Utrzymanie niezawodnych połączeń głosowych między oddziałami. Tutaj WireGuard cechuje się bardzo stabilną pracą, nie dochodzi do zakłóceń. Oczywiście, jeżeli tracimy łącze internetowe, no to również stracimy połączenie VPN-owe. Łatwa konfiguracja. Proste klucze kryptograficzne zamiast skomplikowanych certyfikatów. Przypomnę, że w OpenVPN-ie musieliśmy tworzyć certyfikaty, musieliśmy później dodatkowo tworzyć pliki konfiguracyjne, które wgrywaliśmy do telefonów. Tutaj będziemy posługiwali się kluczami kryptograficznymi. Skalowalność. Łatwe dodawanie nowych oddziałów i użytkowników. Bezpieczeństwo klasy premium. Nowoczesne protokoły kryptograficzne. Mobilność. Możliwość użycia klientów VPN-owych WireGuard. Na smartfonach jest klient WireGuardowy, który w łatwy sposób pozwala nam na skonfigurowanie połączenia. W porównaniu pomiędzy OpenVPN a WireGuard w telefonii IP. Cecha bezpieczeństwo. OpenVPN, sprawdzone certyfikaty i szyfrowanie AES. W WireGuardzie mamy nowoczesną kryptografię. Wydajność. OpenVPN dobry, ale z większym narzutem na przepustowość. WireGuard bardzo wysoka wydajność, niski narzut, niski ping, czyli pakiety bardzo szybko docierają. Konfiguracja. W OpenVPN-ie złożona wymaga certyfikaty i kluczy, natomiast w WireGuardzie jest ona prosta, polega tylko na dopasowaniu pary kluczy publicznych i prywatnych. Skalowalność. W OpenVPN-ie dobrze działa, ale wymaga większej administracji, natomiast w WireGuardzie idealny dla wielu oddziałów, łatwe dodawanie kolejnych oddziałów. Kompatybilność. Działa praktycznie wszędzie. OpenVPN na Windowsie, Linuxie, iOSie oraz Androidzie. W WireGuardzie obsługa wielu platform, choć to jest nowsze rozwiązanie. Stabilność głosu. W OpenVPN-ie stabilnie przy większym obciążeniu mogą pojawiać się opóźnienia, natomiast przy WireGuardzie bardzo stabilne, niskie opóźnienie, wręcz jest idealny dla łączności VoIP-owej. Takie są główne różnice pomiędzy zastosowaniami poszczególnych tuneli VPN-owych dla telefonii IP. W podsumowaniu OpenVPN dobry dla pojedynczych lokalizacji, klasyczny i sprawdzone, czyli tak jak omawialiśmy to 2 tygodnie temu, czyli pojedyncze telefony łączą się z siedzibą główną, w której znajduje się serwer PBX-owy. WireGuard najlepszy wybór przy wielu oddziałach i wymagającej jakości technologii VoIP-owej. Kiedy korzystać z WireGuard do podłączenia telefonów IP? Gdy chcemy zalogować do serwera PBX oddziały z grupami telefonów, kiedy posiadamy pracowników mobilnych korzystających z klientów SIP na smartfonie. Do prezentacji wykorzystamy dzisiaj urządzenia, router, w sumie 2 routery MikroTik, telefon IPT serii 200, PBX Server Proxima, no i oczywiście tunel VPN-owy WireGuard. Jak będzie przebiegał schemat połączenia? A mianowicie PBX z kartą VoIP-ową, która podłączona jest do MikroTika na adresie 192.168.100.150. Ten MikroTik będzie miał publiczny adres IP, tutaj podobnie jak w
przypadku webinarium sprzed 2 tygodni symuluje połączenie internetowe, więc publiczny adres IP tego mikrotika będzie 192.168.0.61. Po drugiej stronie mikrotik z przydzielonym dynamicznym publicznym adresem IP i adresacja lokalna drugiego mikrotika na trzecim oktecie adresacji IP będzie miała numer 200, czyli adresacja telefonu będzie na adresie 192.168.200.254. I tutaj przypomnę jeszcze raz, różnica pomiędzy OpenVPN-em a VPN-em typu WireGuard polega na tym, że OpenVPN łączyliśmy telefon do mikrotika w sieci głównej. Przy WireGuardzie łączymy ze sobą dwa routery, czyli tutaj spinamy połączenie VPN-owe pomiędzy dwoma routerami. Przejdźmy zatem do konfiguracji tego schematu. Zaczniemy od pokazania konfiguracji karty VoIP-owej w serwerze Proxima, a więc tak jak poprzednio protokół SIP. Port protokołu SIP, który wykorzystujemy, to jest 6061, adres karty VoIP-owej 192.168.100.150, czyli to jest adresacja karty VoIP, do której będziemy łączyli telefon. Konfiguracja telefonu. Telefon znajduje się w adresacji IP 192.168.200.254 i łączony jest do bramy z adresacją 192.168.200.1. Na początek skonfigurujemy ten telefon. Mamy abonentów wewnętrznych. Wykorzystamy sobie abonenta 117, który jak widać w tej chwili jest niezalogowany. Przechodzę do konfiguracji telefonu, wybieram opcję konto. Oczywiście konto włączone, podaję opis abonenta, wyświetloną nazwę, nazwę rejestracyjną, nazwę użytkownika, hasło, następnie adres rejestracji i tutaj podaję lokalny adres karty VoIP-owej, czyli 192.168.100.150, port do komunikacji po protokole SIP, port 6061. Potwierdzam zmiany i na tą chwilę nie mam zestawionego tunelu, wobec tego status rejestracji jest niezarejestrowany. Uruchamiamy konfigurację mikrotików. Pierwszy mikrotik, który nazwałem siedziba główna, jest uruchomiony na adresie publicznym, stałym adresie publicznym 192.168.0.61. Drugi z mikrotików jest uruchomiony na adresie pobieranym z DHCP i otrzymał adresację 192.168.0.62. Rozpoczynamy konfigurację mikrotików od dodania tuneli VPN-owych na jednym i drugim mikrotiku. W konfiguracji mikrotika pierwszego w zakładce WireGuard tworzę pierwszy tunel WireGuardowy, dodaję plus, wpisuję tylko i wyłącznie nazwę, czyli nazwę tak jak nazwę danego oddziału, czyli siedziba główna. Robię to samo po drugiej stronie, czyli przechodzę do opcji WireGuard i tutaj również przy pomocy plusika w zakładce WireGuard dodaję tunel VPN-owy, który nazywam oddział X. Dodaję oba tunele do konfiguracji. Następnie muszę tym tunelom nadać adresację, przy pomocy której będą się wzajemnie widziały. Wobec tego przechodzę do menu IP i wybieram opcję Addresses w obydwu mikrotikach. Pierwszy mikrotik ma podaną adres dla
WAN-u oraz adresację dla LAN-u, czyli adresację w sieci 192.168.100.0. Drugi mikrotik 192.168.200.0, czyli na tych dwóch adresacjach lokalnych są rozmieszczone urządzenia w poszczególnych oddziałach. Dodajemy adresację dla tunelu VPN w pierwszym mikrotiku, czyli 10.100.100.1 łamane na maskę podsieci, czyli maskę 24-bitową. Wybieram interfejs, który będzie tą adresację posiadał, czyli VPN WireGuard, który nazwałem jako siedziba główna w pierwszym mikrotiku. Apply. W tym momencie została dopisana klasa adresacji w pozycji Network. W drugim mikrotiku dodaję adresację 10.100.100.2 ułamane na maskę podsieci 24. Interfejs oddział X. W tym momencie po wciśnięciu Apply pojawia się klasa adresacji. Zatwierdzam i adresacja dla tunelu VPN-owego w pierwszym mikrotiku i w drugim została nadana. Mogę przystąpić do tworzenia klientów dla tych poszczególnych tuneli VPN-owych, czyli muszę nawzajem zalogować VPN-a z pierwszego mikrotika do drugiego i na odwrót. W tym celu przechodzę do zakładki Peers, dodaję nowych klientów. Pierwszego klienta nazwę zgodnie z oddziałem, czyli oddział X, natomiast z drugiej strony siedziba główna. Następnie muszę w jednym i w drugim mikrotiku przypisać public key, czyli muszę wymienić pomiędzy tymi mikrotikami publiczne klucze. Skąd je wziąć? A mianowicie w interfejsach WireGuard, które utworzyliśmy na poszczególnych mikrotikach, te klucze wygenerowały się z automatu. Muszę je odpowiednio przekopiować, czyli z pierwszego mikrotika publiczny klucz prawym przyciskiem myszy kopiuję poprzez opcję Copy All i wklejam do klienta po drugiej stronie. To samo robię w przypadku pierwszego mikrotika, czyli kopiuję klucz z drugiego i wklejam do klienta w pierwszym mikrotiku. W związku z tym, że pierwszy mikrotik w siedzibie głównej ma stały publiczny adres IP, a drugi mikrotik ma przydzielany dynamicznie, wobec tego przypiszę tylko i wyłącznie kierunek, czy wskażę kierunek połączenia w drugim mikrotiku, czyli uzupełnię adres endpoint i wskażę port komunikacyjny. Port komunikacyjny pokazany jest w konfiguracji głównego tunelu, że ten tunel VPN-owy pracuje na porcie 1321. Podobnie jest w przypadku również drugiego mikrotika. Czyli w drugim mikrotiku podaję jako endpoint adres publiczny pierwszego, czyli 168.0.61. Jako endpoint port wpisuję 13.231. Czyli wskazuję dla tego tunelu VPN-owego, z jaką adresacją ma zostać połączony. W drugim mikrotiku te pola nie wypełniam, pozostawiam je puste. Kolejną rzeczą, którą należy zrobić, to jest wskazać, jaką adresację udostępniamy. Możemy wskazać wszystkie adresy, możemy wskazać pulę adresów, możemy wskazać konkretny adres. Ja zakładam, że urządzenia pomiędzy sieciami LAN-owymi w tym mikrotiku mają się ze sobą wzajemnie widzieć. Wobec tego w mikrotiku pierwszym jako allowed adres
wpisuję adresację lokalną z drugiego mikrotika, czyli 192.168.200.0, czyli to jest ta klasa adresacji z maską podsieci 24-bitową. W drugim mikrotiku wprowadzam adresację z pierwszego, czyli 192.168.100.0 łamane na maskę 24-bitową. Potwierdzam, apply i w momencie, kiedy zostanie zestawione poprawne połączenie, w tych miejscach zobaczymy, że ruch w tym tunelu się odbywa. Natomiast w tej chwili ustawiliśmy tylko dane dotyczące połączenia. Dodatkowo jeszcze musimy odpowiednio ustawić firewalla, jak również wskazać routerom, kiedy mają korzystać z tego tunelu VPN-owego. Na początek zajmiemy się firewallem, czyli przechodzimy do zakładki IP Firewall. Tak jak poprzednio, pewne elementy są już tutaj skonfigurowane dla bezpieczeństwa sieci w jednym i w drugim przypadku. I na początek musimy w ogóle dopuścić ruch dla tunelu VPN-owego WireGuard. W tym celu w zakładce Filter Rules, czyli w pierwszej zakładce przy pomocy plusa, dodajemy nową regułę w łańcuchu input, czyli w łańcuchu do i z mikrotika, czyli input. Wskazujemy protokół, po którym będziemy komunikować się za pomocą tunelu WireGuard. Ten protokół to jest protokół UDP. I wskazujemy port komunikacji, czyli port dla tunelu VPN-owego, czyli 13231. Identyczną regułę tworzymy po drugiej stronie, czyli łańcuch input, protokół UDP, port przeznaczenia 13231. Dodatkowo dodam komentarz, żebyśmy wiedzieli, co to za reguła, czyli dostęp dla VPN OK. Zatwierdzę. Po drugiej stronie to samo. OK. Pamiętajmy, że w mikrotiku kolejność reguł jest ważna, wobec tego tą regułę przed chwilą utworzoną muszę przesunąć nad regułę, która odrzuca ruch input. Czyli przesuwam piętro wyżej w jednym i w drugim mikrotiku. Na tą chwilę zezwoliliśmy, żeby wewnętrznie mikrotiki się dogadały w celu zestawienia tego tunelu. Natomiast kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest dopuszczenie komunikacji pomiędzy tymi dwoma sieciami LAN-owymi, czyli pomiędzy adresacją 192.168.100.0, a drugą klasą adresacji, czyli 192.168.200.0. Więc znów musimy utworzyć kolejne reguły na firewallu, znowuż poprzez plus, natomiast tym razem ten ruch będzie odbywał się między urządzeniami za mikrotikami, wobec tego wybieramy łańcuch forward, czyli ten, który przepuszcza ruch pomiędzy siecią zewnętrzną a siecią wewnętrzną. Wskazujemy źródłowy adres, czyli będzie to jako źródłowy adres będzie to nasza adresacja lokalna, czyli 192.168.100.0 na 24, a docelową adresacją będzie 192.168.200.0 na 24. Skopiuję, utworzę komentarz,
czyli ruch pomiędzy sieciami w VPN, może tak będzie prościej, VPN. OK. Apply. Identyczną regułę tworzę po drugiej stronie. Plusik, łańcuch forward, źródłowy 192.168.200.0, maska 24, docelowy 192.168.100.0 łamane na 24, komentarz, ruch pomiędzy, może będzie prościej jak to skopiuję, Ctrl+C, Ctrl+V. OK. Apply. Natomiast to jest w jedną stronę, a my chcemy mieć ruch dwustronny. Wobec tego skopiujemy tą regułę, zamieniając miejscami źródłową adresację z docelową adresacją. Skorzystam z przycisku kopiowania, czyli tworzę nową regułę i zamienię tak naprawdę na trzecim oktecie adresacji tylko pierwszą cyfrę, czyli utworzyłem jakby zamiennie kierunek pomiędzy tymi sieciami. Apply, OK, tutaj podobnie, kopiuj. OK. I te dwie reguły, jak poprzednio, zostały utworzone na samym końcu. Wobec tego muszę je przesunąć nad regułę, która blokuje ruch forward. Czyli zaznaczam z kontrolem te dwie reguły i przesuwam nad regułę blokującą ruch przepuszczający przez MikroTika w jednym i w drugim przypadku. Nadal nie mamy w tym momencie ruchu, ponieważ musimy teraz MikroTikowi wskazać, w jakim przypadku i kiedy ma skorzystać z połączenia VPN-owego. W tym celu musimy określić drogę połączenia, czyli przechodzimy do menu IP Routes w jednym i w drugim MikroTiku. IP Routes i dodajemy trasę połączenia, czyli dodajemy w jednym i w drugim przypadku i jeżeli połączenie będzie kierowane do MikroTika w drugiej lokalizacji, czyli na adresację 192.168.200.0 łamane na 24, to jako gateway ma być wybrany tunel VPN-owy z adresacji w drugim MikroTiku, czyli 10.100.100.2, czyli adres tego drugiego tunelu VPN-owego. Może to sobie pokażmy w adresacji IP addresses, tak, czyli dla oddziału drugiego, dla VPN-u jest tutaj ustawiony adres 10.100.100.2. W przypadku drugiego MikroTika, gdy adresacja jest wybierana 192.168.100.0 na maskę 24-bitową, gatewayem ma być adresacja 10.100.101. Zatwierdzam po jednej i drugiej stronie i w tym momencie powinien rozpocząć się ruch już pomiędzy tymi sieciami, co możemy zaobserwować, że zmieniły się wartości RX i TX pomiędzy tymi tunelami. One tutaj się co chwila zwiększają, a jeżeli zajrzymy na konfigurację telefonu, status rejestracji zmienił się na zarejestrowano, natomiast w przypadku konfiguracji centrali widzimy, że abonent 117 zalogował się do serwera PBX-owego z adresacji 192.168.200.254. Także możemy połączyć ze sobą za pomocą bezpiecznego, szybkiego i pewnego tunelu VPN WireGuard oddziały
poszczególnych firm, które zapewnią nam bezpieczeństwo nie tylko transmisji VoIP-owej, ale wszelkiej komunikacji pomiędzy sieciami, pomiędzy serwerami, które znajdują się za tymi mikrotikami. To tyle, jeżeli chodzi o prezentację tunelu VPN-owego WireGuard. Przypominam o naszym kanale YouTube platan.pl, na którym znajdują się zapisy poprzednich naszych webinarów. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli podobają się te filmy, prosimy również o kliknięcie łapki w górę. Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.